4 parties attendent la charge sur ce voyage de 10 jours. Ça commence dès mardi soir à Vancouver. Des arrêts à Seattle, Chicago et Toronto se trouvent au menu. Les joueurs espèrent que ce séjour sera fructueux, surtout que l'équipe a besoin de victoires. Quand on regarde le classement de la LPHF, ça détonne. La charge qui avait atteint la finale le printemps dernier occupe le dernier rang avec une maigre victoire à ses 4 premières parties. Un peu frustrant de commencer comme ça, mais pour nous, c'est juste améliorer chaque jour et de focuser sur notre habit et detail. C'est 10 jours ensemble de s'améliorer et de changer notre saison et on approche chaque match comme un seul match. La charge a tenu un dernier entraînement vendredi. Elle a donné congé à ses joueurs samedi. C'est qu'un virus a fait des siennes dans les derniers jours dans le vestiaire de l'équipe. On tente malgré tout de garder le moral chez les entraîneurs. On refuse aussi de paniquer avec ce début de saison difficile. Il n'y a pas rien qu'on se dit « Oh boy, c'est tough ». C'est juste des petits détails qu'on doit être meilleur. Évidemment, il y a beaucoup de détails. C'est pas juste un ou deux détails. On n'est pas en panique. On sait certain qu'on aurait pu gagner plus qu'un match. Mais il faut s'appliquer, puis il faut faire certain d'avoir les meilleures chances de gagner les 4 prochains matchs. Une des recrues de l'équipe, Olivia Wallin, risque de disputer un premier match dans l'uniforme de la charge. La franco-ontarienne d'Oakville, près de Toronto, attend patiemment son tour depuis le début de la saison. Je suis quelqu'un qui travaille très fort, qui aime être en avant du filet, en avant du gardien de but, puis juste une joueur intelligente qui aime faire des petites plays. Ce voyage aura une signification particulière pour une autre joueuse, Kate Riley. L'étudiante en médecine aura l'occasion de jouer dans son patelin de Vancouver mardi soir. Elle s'attend à voir plusieurs de ses amis dans les estrades. Ici Martin Comtois, Radio-Canada, Ottawa.